oc. Hnangv naaic, Ging-Sou njaaux mbuo gorngv buoqc zaangc Tin-Hungh oix zuqc maaih yietc nyeic nyei, mv zeiz guaih mba'long mba'loi nyei, haaix dauh oix zoux nyungc zoux, haaix dauh tiux faaux tiux, oix tiux njiec njiec, mv zeiz hnangv naaic. Zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc oix zuqc maaih yietc nyeic nyei. Buoqc zaangc Tin-Hungh ziangh hoc oix zuqc maaih yietc nyeic nyei. Jiu-baang dingc haaix nyungc yietc nyeic, tin-dorngh yaac zipv wuov nyungc. Yie aengx gorngv nzunc, Tin-Hungh bun leiz jiu-baang. Jiu-baang dingc haaix nyungc yiem jiu-baang gu'nyuoz, yiem tin-dorngh Tin-Hungh yaac zipv wuov nyungc. Yiem jiu-baang dingc ndoh haaix nyungc, yiem tin-dorngh yaac ndoh wuov nyungc. Hnangv naaic se gorngv yiem jiu-baang maaih mienh zoux zuiz, yiem jiu-baang maaih mienh zoux sic daaih maiv horpc ziqc zuiz Tin-Hungh, jiu-baang mienh zorqv ninh cuotv naaic, yiem gu'nguaaic tin-dorngh Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei bun naaic dauh mienh cuotv aqv. Weic zuqc ninh ba'laqc baamz zuiz haic, ninh ba'laqc zoux hoic ndau wuov jiu-baang haic, zoux bun jiu-baang la'hlopv, zoux bun jiu-baang nyauc, zoux bun jiu-baang waaic fangx. Se gorngv maaih mienh hnangv nor, mbuo yaac horpc zuqc ei Ging-Sou nyei jauv zorc ninh nzengc, liuz mv muangx nor zorqv ninh cuotv mingh, fungx ninh bun mienv mingh. Ging-Sou waac naaic mbuox mbuo gorngv fungx ninh bun mienv mingh, liuz bun jiu-baang cing-nzengc daaih. Se gorngv jiu-baang maaih naaiv nyungc mienh, meih mbuo yaac oix zuqc gaamv duqv zorqv ninh cuotv, fungx ninh bun mienv mingh, bun jiu-baang cing-nzengc daaih. Mv dungx bun wuov norm bingv, la'hlopv haic nyei bingv daaih zoux bun ziangh norm jiu-baang waaic nzengc, zueiz nzengc. Se gorngv ih zanc naaiv, ih naaiv gu'nyuoz mbuo maaih norm jaux, jauv-ndonc zueiz huv nyei, mbuo zorqv daaih zoi bungx jienv naaiv zoux huv mingh maah, aav dangh congx ziangh norm ndau wuov biauv naaiv mienh zueiz nzengc. Mbuo duqv diev mv duqv. Tin-Hungh diev mv duqv baamh mienh zoux zuiz. Haaix norm jiu-baang maaih mienh zoux zuiz yiem wuov, jiu-baang mienh oix zuqc diev duqv naaic dauh mienh zoux zuiz, zorqv ninh cuotv jiu-baang. Se gorngv ninh maiv kangv goiv hnyouv, ninh maiv kangv ndau wuov tiuv daaih benx zoux horpc Tin-Hungh nyei mienh. Meih mbuo mv zoux, Tin-Hungh nyei m'zing maiv haih mangc norm jiu-baang, Tin-Hungh nyei en maiv haih njiec taux mbuo. Tin-Hungh mv qiemx zuqc mienh camv nyei, ndorqc ndorqc nyei. Tin-Hungh qiemx zuqc mienh ziepc zuoqv hnyouv bun ninh nyei mienh hnangv. Tin-Hungh mv qiemx zuqc mbuo nyei cong-mengh. Tin-Hungh mv qiemx zuqc mbuo nyei zinh nyaanh. Tin-Hungh mv qiemx zuqc mbuo nyei wuonh zaang. Ninh oix heuc yietc diuh ndiangx-nqaai jiez sin daaih yangh jauv zoux ninh gong yaac duqv. Ninh oix heuc la'bieiv nangh daaih yangh jauv zoux ninh gong yaac duqv. Tin-Hungh mv qiemx zuqc meih, Tin-Hungh mv qiemx zuqc yie. Mv baac weic Tin-Hungh hnamv mbuo, Tin-Hungh bun qangx mbuo hoqc hiuv ninh, bun qangx mbuo benx ninh nyei naamh nyouz, bun qangx mbuo seix ninh nyei hnamv, ninh nyei mueix hnangv. Hnangv naaic, Tin-Hungh qiemx zuqc nyei mienh se ziepc zuoqv hnyouv nyei mienh. Se gorngv hnyouv ngaengc nyei mienh, Tin-Hungh maiv a'hneiv lorqc. Hnyouv ngaengc nyei mienh, Tin-Hungh nyei en maiv haih njiec mv taux lorqc. Mbuo mangc haaix ndunh ndau naaic ninh mbang ngaengc nyei ndau naaic, meih dox wuom njiec mangc gaax, wuom haih saamx nyei fai? Maaih deix naaic ndau butv beih daaih naaic, mbuo dox wuom njiec ndau zungv maiv haih saamx naaic deix wuom. Mbuo zuangx ga'naaiv nyim yaac mv cuotv. Hnyouv ngaengc nyei mienh, Tin-Hungh maiv a'hneiv. Mbuo oix zuqc benx hnyouv mau nyei mienh. Mbuo oix zuqc benx ndau wuov hnyouv suonc nyei mienh, bun Tin-Hungh zorc mbuo, bun Ging-Sou nyei waac zorc mbuo nyei mienh. Hnangv naaic yiem mbuo leiz-baaix dorngh maaih deix maaih ziex baeqv dauh, mv baac se gorngv maaih 10 dauh gan longx Tin-Hungh, maaih 10 dauh ziepc zuoqv hnyouv nyei, naaic deix 10 dauh corc gauh longc jienv jiex wuov jiex ziex cin ziex waanc dauh. Tin-Hungh mv zeiz saauv number hnangv mbuo baamh mienh saauv number nor. Tin-Hungh kungx mangc hnyouv, mangc gaax haaix dauh ziepc zuoqv hnyouv bun ninh hnangv. Hnangv naaic, ganh dauh mv ziepc zuoqv hnyouv yaac baac, meih mbuo nzuonx mingh, meih mbuo benx ziepc zuoqv hnyouv nyei mienh bun Tin-Hungh. Buoqc zaangc Tin-Hungh yiem tongx nimc. Mbuo buoqc zaangc nyei jauv yaac oix zuqc maaih tongx nimc. Mbuo oix zuqc maaih tongx nimc mbuo nyei Tin-Hungh. Mbuo yaac oix zuqc maaih tongx nimc dorh jiu-baang nyei mienh, benx hnangv fin-saeng nyei mienh naaic, mbuo yaac oix zuqc maaih tongx nimc bun ninh mbuo. Liuz aeqv, zoux hlo nyei mienh fai zoux gong nyei mienh yiem jiu-baang gu'nyuoz mv dungx lorz mengh dauh. Se gorngv mienh wuov mv ceng mbuo, mienh mv taaih mbuo, mienh maiv zieqv mbuo, mienh mv piv buoz bun mbuo, mbuo za'naaic ndau wuov hnyouv namx mi'aqv, mbuo za'naaic hnyouv faix mi'aqv. Hnangv naaic meih mv dungx zipv norm gong gauh longx. Mouz dauh zoux Tin-Hungh nyei gong nyei mienh, se gorngv mienh mv taaih mbuo, mienh la'kuqv mv jangx laengz zingh mbuo, mienh mv gorngv orn hnyouv nyei waac bun mbuo, mbuo ndortv hnyouv nor, bun cing gorngv meih mv dungx zoux norm gong gauh longx. Meih mv puix duqv zoux norm gong, weic zuqc meih zoux daaih meih oix duqv mengh dauh hnangv, meih oix zoux daaih duqv ndau wuov weic meih ganh hnangv. Meih mv zeiz zoux weic Tin-Hungh. Se gorngv meih zoux weic Tin-Hungh nor, meih ganh mv duqv mengh dauh, mv duqv mengh hoc yaac mv benx haaix nyungc, meih mv duqv คะแนน yaac mv benx haaix nyungc, meih mv ndortv haaix nyungc, bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv bouh faaux, duqv ceng gaux aqv. Mbuo naaic hnangv. Zien-zien zoux Tin-Hungh nyei bou, zien-zien Tin-Hungh nyei naamh nyouz naaic, mbuo zoux nyungc-nyungc bun Tin-Hungh duqv taaih duqv njang-laangc gaux aqv. Mbuo ganh mbuo mv qiemx zuqc haaix nyungc. Mbuo naaiv nie hnangv, mbuo naaiv mv maaih haaix nyungc jaax-zinh. Kungx Tin-Hungh nyei qiex biomv njiec nie, zoux bun nie daaih haih nzang, haih gorngv waac, haih yangh jauv daaih hnangv. Hnangv nor, sienx Tin-Hungh nyei mienh benx huv naam dorh jiu-baang nyei mienh, mouz dauh zungv maaih suonc hnyouv nyei mienh, mv zeiz ceng-hlo nyei mienh. Ziangh hlo nyei mienh Tin-Hungh maiv haih longc, yaac maiv haih caux baamh mienh zoux gong mv duqv lauh. Yiem Meiv Guoqv deic-bung yie gorngv taux mv yiemc Ging-Sou yie hnangv nor gorngv nor, maaih ziex dauh naaic m'zing njungx njang nyei mangc jienv yie. Weic zuqc maaih mienh guai haic, yiem Meiv Guoqv deic-bung yaac ziex dauh guai haic, maaih za'eix longx haic. Mbuo gorngv taux mv deix nor, ninh mbuo gengh m'zing njungx njang nyei mangc jienv mbuo. Yie zungv ziouc hec daaih heh nyei wuov, la'ping zungv haih tong nyei nyungc. Buoqc zaangc Tin-Hungh nyei jauv oix zuqc buoqc zaangc. Yiem Ziepc Zuoqv Hnyouv Singx Nzung Sou 122 zaang da'1 yiemc bun mbuo gorngv mbuo oix zuqc maaih ziepc zuoqv hnyouv yiem buoqc zaangc. Hnangv naaiv se yietc bun taux gorngv mbuo oix zuqc bun mbuo nyei buonc ziepc buonc baeqv bun Tin-Hungh. Eix leiz se Tin-Hungh bun mbuo 100 gouv mbuo zuangx duqv nyei zinh nyaanh, maaih 10 gouv mbuo zuqc bun Tin-Hungh. Naaiv benx Tin-Hungh nyei fungx bieqc jiu-baang mingh, jiu-baang dorh mingh longc. Se gorngv mbuo maiv ziepc zuoqv hnyouv nyei bun Tin-Hungh naaic, maaih hnangv haaix nor yie jangx zuqc, yie mv gorngv yiem naaiv Taiv deic nyei mienh, yie gorngv taux yiem Meiv Guoqv, taux Meiv Guoqv naaic, maaih ziex dauh aav lamh nyei taux ziangh hoc zoux leiz-baaix nor, ninh mbuo dorh ninh mbuo nyei nyaanh, Meiv Guoqv se maaih 1 ndorn, 5 ndorn, 10 ndorn, 20 ndorn, 50, 100, nyaanh zeiv naaic hnangv naaic. Aav lamh taux leiz-baaix hnoi nor, ninh mbuo maaih nyaanh cou nyei wuov, ninh mbuo daaih oix zuqc mingh tiuv muonc loh. Naaiv ninh tiuv muonc ndaangc. Se gorngv tiuv muonc naaic, dangh zang fongc horc ziangh hoc naaic, yie zuqc bun nyaanh camv haic dapv wuov fongc horc, aengx mingh tiuv nyaanh muonc daaih dapv nyaanh ndorn, dapv nyaanh seix. Mv zeiz gorngv oix maaih daaih ndo wuov a'hneiv nyei fongc horc bun Tin-Hungh, aengx mingh tiuv daaih longc nor nzengc dien wuov, zungv bun deix yaac haiz ndo wuov zungv maiv oix bun nyei. Mv bun yaac ganh dauh mangc jienv mbuo naaic, dangh mbuo nyaiv haic. Jiex mbuo nza'hmien naaic, ganh dauh bun mbuo mv bun naaic, mbuo haiz nyaiv haic. Naaiv oix zuqc tiuv daaih ndorn ndo wuov zoqc nyei dapv jienv bun mienh baac gorngv, Aa, yie mv baac ziepc zuoqv hnyouv nyei lorqc, meih mbuo bun yie baac maaih bun nyei lorqc. Hnangv nor zoux hnangv. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux, mbuo nyei nyaanh naaic dapv norm mbuoqc baeqc baeqc dapv, baeqc baeqc dapv hnangv. Mbuo nyei hnyouv yiem wuov, mbuo fongc horc nyei nyaanh baeqc baeqc an wuov hnangv. Tin-Hungh oix mbuo ziepc zuoqv hnyouv nyei. Gorngv mbuo za'gengh mv maaih yietc norm lengc mbuo dapv bieqc Tin-Hungh, zungv corc gauh zieqv duqv mienh dapv ziex cin ziex waanc nyei nyaanh. Hnangv naaic mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh oix zuqc maaih ziepc zuoqv hnyouv. Mbuo zoux nyei nyungc-nyungc oix zuqc maaih ziepc zuoqv hnyouv. Yiem jiu-baang gu'nyuoz hnangv naaic, sienx Tin-Hungh nyei mienh yiem gu'nyuoz jiu-baang naaic, mbuo mv maaih mbungh mbienv hnyouv. Mbuo mv maaih zoux bun wuov dauh aengx mingh nzorng wuov dauh, aengx mingh ngomv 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 bun wuov dauh, aengx nduov daaih caux dauh nzaeng jaax, aengx mingh dorh dauh nyei mienh mingh jomv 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 jomv, aengx bun ninh mbuo nzaeng jaax. Yiem jiu-baang gu'nyuoz sienx Tin-Hungh nyei mienh maiv horpc zuqc dorh ganh dauh nyei mienh dauh mingh jomv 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 caa gorngv. Haaix dauh dorh mienh mingh gorngv camv naaic, wuov dauh nyei nzuih baengx gauh la'hlopv. Haaix dauh dorh ganh dauh nyei mienh mingh gorngv camv, gorngv camv, gorngv camv, gorngv camv, mingh gorngv weic oix baaic ninh, gorngv bun ninh duqv nyaiv, gorngv bun ganh dauh mangc zaangc, mangc zingc ninh, meih yietc zei gorngv camv, meih nyei nzuih baengx yietc zei la'hlopv. Yiem Meiv Guoqv deic-bung, yie mbuo jiu-baang maaih dauh lov nor, ninh wuov maaih deix hnyouv nor, ninh daaih tov daaih ngopv bun yie, deix hnyouv nor tov daaih ngopv bun yie. Yie maaih norm ziangh hoc yie gorngv mbuox ninh, meih nyei nzuih baengx buangv nzengc la'fapv. Aeqv, yie nyei m'normh mv zeiz dapv, mv zeiz la'fapv tongv. Meih gorngv yie waac naaic ndiev cuotv la'fapv, ndiev cuotv la'fapv hnangv. Yie nyei m'normh mv zeiz la'fapv tongv. Yie mv haih bun nyei m'normh zaeng meih nyei la'fapv. Ih zanc ninh dingh aqv. Ninh mv ngopv bun yie muangx aqv. Ninh mingh ngopv bun ganh dauh muangx mv bei. Ninh dingh aqv. Hnangv naaic, jiu-baang mienh yiem gu'nyuoz se gorngv maaih mienh hnangv nor ngopv, hnangv nor ngopv, mbuox ninh mbuo dorh meih nyei la'fapv mingh guangc norm dorngx, mv dungx bun mbuo nyei m'normh benx la'fapv tongv zaeng jienv nyei. Ngopv nyei jauv. Se gorngv mbuo ndorm muonz haiz mienh ngopv jienv yiem, ngopv jienv yiem, ngopv jienv yiem, ngopv jienv yiem hnangv nor, mv daan wuov dauh mienh kouv aqv, liemh mbuo yaac za'gengh kouv aqv. Weic zuqc ninh nyei la'fapv yaac daaih zotv mbuo, mbuo yaac cingx jienv ninh siouc naaic deix la'fapv nyei mueiz aqv. Hnangv naaic, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc tiuv aqv. Tiuv deix eix leiz aqv, tiuv deix fiem-fingx aqv, dingh njiec la'ngopv nyei jauv. Se gorngv ganh dauh gorngv yie waac mv ceng ganh dauh naaic mbuox ninh, meih maaih hnyouv oix zorc ninh naaic, meih mingh mbuox ninh, meih maaih longc suonc hnyouv suonc eix nyei mingh ceix ninh, bun ninh hiuv taux ninh zoux dorngc nyei dorngx, ceix ninh faaux, mv dungx lorz, mv dungx wetv kuotv daaih, ndo wuov houv jienv maaih norm hnoi ninh ndortv njiec ndiev kuotv, ndorpc njiec ndiev kuotv, aengx zaeng jienv ceix nzopv ninh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh maaih deix mv baac hnyouv doqc haic oc. Maaih deix naaic sienx Tin-Hungh daaih baac hnyouv doqc hnyouv im haic oc. Mv baac yie sienx gorngv naaiv gu'nyuoz nyei yietc dauh yaac mv maaih, maaih nyei yiem ga'nyiec maengx hnangv wuov nyungc. Buoqc zaangc Tin-Hungh yiem zien leiz, zien leiz yiem njaaux Ging-Sou caux zien leiz yiem zunh doz. Faaux naaiv daaih zunh doz nyei mienh, mbuo maiv haih dorh Ging-Sou daaih benx yietc nyungc aqv wuonv mingh mborqv mienh. Maaih ziex dauh zunh doz mienh saau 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 mangc jiu-baang mienh, hnamv dorng ninh mbuo dorngc deix nor, ninh ziouc dorh daaih zunh doz loh. Yie hnangv ih hnoi haiz njang hnoi zoux leiz-baaix ziouc daaih zunh doz, dorh dauh mienh daaih maeqv loh, dorh dauh mienh daaih betv benx ziex maengx ziex ganx nyei loh. Qaqv hnangv nor zoux aqv. Zunh doz mienh, meih mv zeiz zunh Tin-Hungh nyei waac, mv zeiz zunh doz, mv zeiz zunh Ging-Sou, meih dorh mienh daaih zunh naaic, meih mv dungx faaux meih gorngv gauh longx. Weic zuqc meih gorngv nyei waac mv ceix mienh, zuqc gorngv nyei waac zoux bun mienh ndortv hnyouv. Zien-zien Ging-Sou nyei waac gorngv daaih hniev gau. Ging-Sou nyei waac mbuo gorngv, se gorngv haaix dauh nduov yietc dauh yie nyei ba'gi yungh fai yie nyei mienh, nduov ndiqv zuqc ndorpc nor, oix zuqc dorh morc ndiux jienv ninh nyei jaang zoi njiec ndiev dongh koiv mingh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo dorh nyei, mbuo njaaux nyei naaic, cin-maanc maiv dungx njaaux dorngc, cin-maanc maiv dungx nduov mienh mingh sienx dorngc. Se gorngv mbuo dorh mienh mingh sienx dorngc, nduov ninh mbuo, peux ninh mbuo nyei sienx fim nor, setv mueiz Tin-Hungh nyei waac maaih ziangx hnangv nor houv jienv bun mbuo nyei. Hnangv naaic, mbuo gorngv nyei waac, mbuo zunh nyei doz, mbuo njaaux nyei mienh naaic, gengh oix zuqc bieqc hnyouv longx nyei cingx daaih njaaux. Mbuo njaaux daaih dorngc nor, Tin-Hungh nyei waac gorngv jienv, meih nduov mienh baamz zuiz, nduov mienh zoux dorngc nor, zorqv morc ndiux jienv meih nyei jaang zoi njiec ndiev dongh koiv mingh. Maiv zeiz hungh hec. Zoux Tin-Hungh nyei bou naaiv, nduov gengh oix zuqc maaih cing-nzengc nyei maengc, oix zuqc maaih ziepc zuoqv hnyouv bun Tin-Hungh. Mbuo maiv haih hnangv yiem Meiv Guoqv deic-bung maaih dauh janx heuc Benny Hinn. Se gorngv ninh naaiv nor, yie hnamv daaih ninh zungv oix zaux jaux zoi, zaux haaix nyungc zoi yie, weic zuqc yie gorngv ninh norm mbuox. Benny Hinn se yietc dauh njaaux jaav haic nyei jauv. Ninh dorh Tin-Hungh nyei mbuox mingh zornc zinh nyaanh naaic, gengh se nyaanh laanv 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 hnangv. Mv zeiz hungh hec. Aeqv, ninh dorh Tin-Hungh nyei waac jiez gorn gorngv deix waac, jiez gorn daaih doqc bun mienh hiuv duqv gorngv, naaiv yiem Ging-Sou nyei waac. Aav dangh setv mueiz mingh aeqv, daaih bangc ninh ganh nyei za'eix, bangc Tin-Hungh za'eix njaaux ninh nyei mienh daaih, nduov bun mienh souv jienv hnangv nor, nduov wuov daux gaux nyei, ninh mbuo heuc mienh hnangv nor souv jienv. Aeqv, dangh ninh dorh buoz mingh baan ninh nyei nqorngv, yietv baan naaic ninh mv zeiz baan, ninh zorqv yietv fongv mbenc ziangx mienh haa nqaang zuov jienv aqv. Aav dangh nor yietv, weic zuqc se gorngv mbuo nyei zaux hnangv nor kaeng nor, mbuo haih seng duqv mbuo ganh. Aeqv, mbuo zaux yiem zunv hnangv nor naaic, mbuo maiv haih caengx mbuo ganh. Aeqv, mienh fongv mbuo, mbuo daaih yangh, yangh njiec hnangv. Ninh mbuo guai gorngv ninh mbuo hoqc njaaux mienh hnangv nor souv, mbuox ninh mbuo nyei mienh hnangv nor zuov nqa'haav nqaang. Zuqc naaic fongv dauh baav king ninh mbuo zoux wuov deix buatc gorngv, Ov, naaic za'gengh maaih Singx Lingh haic niaa, maaih Tin-Hungh nyei hatc maaz haic niaa. Ninh mbuo ziouc ziex dauh ziouc buoqc zaangc ninh aqv, ziex dauh ziouc fungx nyaanh mingh bun ninh aqv, hlaax hlaax nyieqc fungx nyaanh mingh ndui ndui nyei bun ninh aqv. Naaiv nyungc nyei mienh, setv mueiz nyei hnoi, oix zuqc Tin-Hungh zorqv morc ndiux jienv jaang zoi ndiev dongh koiv. Mv baac ninh mbuo hnamv daaih ninh mbuo mv gamh nziex. Mbuo tengx ninh mbuo gamh nziex hnangv. Mv baac ziangh hoc mv zuov mbuo yietc deix, yie zungv mingh mv duqv ndaam-buonc. Zien leiz, mbuo oix zuqc buoqc zaangc zien leiz yiem fongc horc caux mbuo siou longc nyei zinh zoih. Mbuo siou nyei zinh zoih naaiv, mbuo zornc bieqc nyei nyaanh, se gorngv yiem benx nyaanh hmuangx nyei jauv, mbuo zungv zuqc horpc zuqc longc. Mienh dorh nyaanh hmuangx daaih nzuiz mbuo, mbuo zungv mv horpc zuqc longc. Mbuo ganh mbuo yaac mv horpc zuqc mingh nzuiz nyaanh hmuangx haaix dauh, weic zuqc nzuiz nyaanh hmuangx nyei mienh se hiuv duqv gorngv ganh dorngc mi'aqv, dorh nyaanh mingh nduov wuov bungx mbuo, dorh nyaanh mingh zoux bun mbuo nyei zuiz heng hnangv. Meih dorh nyaanh mingh maaiz duqv meih nyei zuiz, dorh nyaanh mingh bungx meih ganh heng duqv nyei, mv baac yiem Tin-Hungh wuov, Tin-Hungh buatc meih dorngc dorngc, deic-deiv wuov dorngc jienv wuov. Meih maaiz duqv meih nyei zuiz yiem baamh gen ndutv, yiem tin-dorngh Tin-Hungh buatc jienv nyei. Hnangv haaix nor? Hnangv naaic, sienx Tin-Hungh nyei mienh maiv mauv nyaanh hmuangx nyei mienh. Sienx Tin-Hungh nyei mienh yaac maiv hnamv taux dorh nyaanh hmuangx mingh nzuiz ganh dauh nyei mienh. Sienx Tin-Hungh nyei mienh se gorngv mbuo mingh naaiv mingh wuov, mbuo buatc ganh dauh nyei nyaanh ndortv ziangh ndui nyei wuov, mbuo yaac nduov wuov oix dorh mingh bun nzuonx wuov dauh Ziouv, weic zuqc naaic mv zeiz mbuo nyei, mbuo mv horpc mingh mauv baeqc zaeqv, mbuo mv horpc zuqc mingh mauv baeqc zoih. Se gorngv nduov wuov mbuo zoux gong nyei mienh ganh dauh ninh bun nyaanh dorngc mbuo, mbuo zoux gong mbuo hiuv duqv gorngv, o, naaiv ninh bun camv jiex ndaangc mi'aqv. Mbuo horpc zuqc aengx mbuox ninh, o, gorx aac, youz aac, duqv dangh oc, meih bun nyaanh yie camv jiex ndaangc mi'aqv, aengx nzueic nzuonx bun ninh. Tin-Hungh buatc mbuo maaih ziepc zuoqv hnyouv gauh longx jiex mbuo pienx wuov norm qangx. Zien leiz, buoqc zaangc Tin-Hungh zien leiz yiem nyanc singx hnaangx. Naaiv Ging-Sou nyei waac, nyanc singx hnaangx nyei ziangh hoc yaac fih hnangv nyei. Maaih deix jiu-baang dingc daaih dongh mv jiex leiz nyei mienh, mv haih juangc jienv nyanc singx hnaangx, weic zuqc ninh mv gaengh goiv hnyouv. Ninh sienx Tin-Hungh daaih, mv baac ninh mv gaengh goiv hnyouv. Corc zeiz maaih camv nyungc ndoh jienv ninh, ninh yaac bun qangx ziex nyungc zoux Ziouv gunv jienv ninh. Hnangv nor maaih deix jiu-baang mienh ninh mbuo dingc daaih gorngv maiv jiex leiz nyei mienh taux nyanc singx hnaangx ziangh hoc ninh mbuo yaac mv haih juangc jienv nyanc singx hnaangx. Mv baac maaih deix jiu-baang se bungx gauh fong deix. Naaiv se bun jiu-baang dingc. Mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh yiem zien leiz se yiem daux gaux. Daux gaux nyei ziangh hoc, Ging-Sou gorngv mv zeiz gorngv mbuo la'guaih nduov daux gaux gorngv waac camv nyei, gorngv waac ndo nyei bun mienh gorngv, Ov, norm ov naaic guai dingc aqv. Ninh gorngv nyei waac naaic gengh nduov nyei, maaih cong-mengh haic aqv. Zien-zien ninh nyei hnyouv naaic Tin-Hungh buatc ninh la'hlopv gau. Hnangv naaic ninh daux gaux nyei waac baeqc baeqc gorngv hnangv Tin-Hungh mv zipv. Wuov dauh fu'jueiv faix nyei, dauh fu'jueiv nduov maaih sienx fim, ninh daux gaux nyei waac Tin-Hungh zungv gauh zipv wuov dauh fu'jueiv nyei waac caux wuov dauh domh mienh nduov dorh cong-mengh daaih saaix nyei waac. Hnangv naaic mbuo yiem daux gaux nyei jauv mbuo ndaangc Tin-Hungh, mbuo oix tov oix jouh Tin-Hungh, mbuo mouz dauh mienh oix zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz ndaangc. Jangx gaax mbuo zoux dorngc haaix nyungc nyiemc mbuo nyei zuiz ndaangc bun Tin-Hungh liuz mbuo cingx daux gaux jouh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh. Daux gaux jauv zuqc maaih duqv zuqc hoqc nyei, maaih njaaux nyei jauv taux hnangv haaix nor daux gaux nyei. Dongh wuov siang-sienx nyei mienh, meih mbuo oix zuqc mingh lorz meih mbuo fin-saeng njaaux mbuo taux hnangv haaix nor daux gaux nyei jauv. Daux gaux jauv se mv hnangv sipv mienv wuov lorqc. Mv zeiz hnangv sipv mienv wuov, mv baac ninh maaih yietc nyeic bun mbuo, wuov hoqc hiuv nyei nyungc. Mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh yiem zien leiz se yiem buoqc zaangc nyei nzung. Taux mbuo zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc, baaux nzung nyei ziangh hoc, mienh muoz-doic maaih deix guenx, maaih deix mv guenx. Se gorngv mbuo buatc yie nor, wuov yie ganh yietc dauh taux mbuo mienh dorh mbuo baaux nzung nyei ziangh hoc, yie oix guon jienv, guon jienv wuov ziex nyungc la'nyauv yie nyei jauv. Norm ziangh hoc benx yie nyei ziangh hoc bun Tin-Hungh aqv. Yie oix koi nyei hnyouv daaih. Yie buoqc zaangc Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo haaix nor sung jienv buoz se mbuox Tin-Hungh aah, yie kungx buoz baeqc zaux nyei hnangv. Yie mv maaih haaix nyungc wuov jaaix bun yie. Yie oix bun nzengc nyei hnyouv meih aqv. Haaix nor sung jienv buoz bun Tin-Hungh. Tin-Hungh buatc mbuo gengh wuov longc hnyouv zinh lorz ninh. Taux baaux nzung nyei ziangh hoc, dongh wuov nzung sienc nyei, baav taux hnyouv nyei ziangh hoc, gauh camv mienh muoz-doic. Naaic yie mbuo jiu-baang mienh, ninh mbuo buatc gorngv yie sung jienv buoz hnangv nor, za'gengh koi nyei hnyouv, koi nyei lingh wuonh buoqc zaangc taux Tin-Hungh. Baaux nzung nyei ziangh hoc mbuo haih baaux yaac juangc jienv baaux, mv haih baaux mbuo zoux qiex yaac duqv nyei. Mv baac mv dungx bun norm qangx daaih laanh mbuo, mv dungx bun ganh nyungc daaih nyauv mbuo, mv dungx bun wuov mbuo nyei cell phone daaih nyauv mbuo. Bieqc leiz-baaix dorngh mingh zueiz jienv ziangh hoc oix zuqc maaih yietc nyeic nyei tongx nimc Tin-Hungh, tongx nimc dorh wuic nyei mienh. Hnangv naaic, mbuo Iu-Mienh sienx Tin-Hungh daaih mbuo jiez gorn hoqc zorngc mv deix. Yie mingh caux ninh mbuo zaangc mienv mienh koi wuic nyei ziangh hoc, ninh mbuo heuc, ninh mbuo cingv yie mingh gorngv waac nyei ziangh hoc, mingh taux daaih haiz ninh mbuo maaih lomh maaih loi nyei, wuov dauh hopv diuv, wuov dauh koi diuh gorngc daaih jungx qom nyei, wuov dauh nyanc hnaangx naaiv mbui gau. Liuz yie gorngv mbuox ninh mbuo dorh wuic nyei mienh gorngv, se gorngv meih mbuo heuc yie mingh gorngv waac, yie gorngv duqv nyei, mv baac yie kungx oix gorngv bun maaih hnyouv muangx wuov deix hnangv. Se gorngv maiv hnyouv muangx wuov deix, yie mv oix mingh gorngv guangc yie nyei waac. Dongh wuov mv gaengh sienx nyei mienh mbuo buatc ninh mbuo gengh